Ma femme a donné naissance à un bébé noir, nous sommes tous les deux blancs. Et notre bébé ressemble à son meilleur ami. Ma femme et moi sommes heureux dans notre mariage depuis 6 ans. Si je mets heureux entre guillemets, c'est parce que tout cela n'était qu'un mensonge. Cela fait maintenant 3 ans que nous essayons d'avoir un enfant. Nous avons tout essayé, les calendriers d'ovulation, les différentes positions, les traitements de fertilité, etc. Lorsque j'ai consulté un médecin, il m'a dit que mon nombre de spermatozoïdes était faible, mais qu'il était encore possible pour moi d'avoir des enfants. J'avais l'impression que nous n'allions jamais avoir d'enfants. J'étais sur le point d'abandonner et d'envisager l'adoption lorsque ma femme m'a surpris. Elle m'a bandé les yeux et m'a amené dans une pièce remplie de vêtements. Elle m'a demandé de prendre chaque vêtement et de deviner à qui il était destiné. Ils étaient tous petits et j'étais complètement perdu. C'est alors qu'elle m'a dit qu'elle était enceinte. J'étais ravi. J'ai acheté tout ce dont nous avions besoin pour le bébé, j'ai pris soin de ses moindres besoins. Tout ce qui m'importait, c'était qu'elle soit ma femme et que nous ayons enfin un fruit de notre amour. Lorsqu'elle a accouché, c'est moi qui lui tenais la main pendant qu'elle criait et poussait. J'étais le mari parfait. Lorsque notre petit garçon est né, nous étions fous de joie. Mais quelque chose a immédiatement attiré notre attention. Il avait la peau foncée. Une peau vraiment foncée. Il est impossible qu'il soit le nôtre biologiquement, compte tenu de nos origines. Nous sommes tous les deux européens et nous avons la peau extrêmement pâle. Je pensais que nous étions heureux d'avoir enfin réalisé notre rêve d'avoir un bébé. Mais il n'y a aucune chance que ce bébé soit le mien. Tout commence à s'expliquer, son meilleur ami est un homme noir. Je veux dire que si je regarde le bébé de près, je peux reconnaître que c'est le sien. Je l'ai confronté et elle m'a supplié de la croire. Elle m'a dit qu'il devait y avoir une sorte de confusion. Je lui ai dit qu'elle et son amant pouvaient maintenant avoir leur petite famille heureuse. Elle sanglotait quand je suis parti, mais j'ai refusé de la regarder. Elle et sa famille m'ont envoyé des messages sur mon téléphone, me suppliant de lui donner une chance de s'expliquer. Je l'aime, mais je ne peux pas laisser une tromperie ruiner ma vie pour toujours. Il s'avère que je suis juste un crétin. Après des semaines passées à l'ignorer et à dire à tous nos amis qu'elle était à la rue, elle m'a forcé à l'écouter. Elle m'a retrouvé dans un McDonald's tout proche et m'a presque tiré par l'oreille, je l'ai laissé faire. Elle m'a amené à sa voiture et j'ai littéralement cru qu'elle allait m'enlever la vie. Elle a sorti de la paperasse et me l'a mise sous le nez, c'était un test de paternité. Il s'avère qu'elle a pris ma brosse à dents et mes cheveux et les a comparés à l'ADN du petit bébé noir. Il s'avère que je serais le père. J'étais tellement gêné. J'ai commencé à essayer de m'excuser, mais elle m'a giflé, puis m'a pris dans ses bras. C'était le pire coup de fouet de ma vie. Elle m'a traîné jusqu'à notre maison et ma mère était là. C'était comme une sorte d'intervention. Il s'avère que je ne suis pas complètement blanc pâle. Ma mère a admis avoir trompé mon père il y a des années avec un mec noir. Il s'avère que je suis un bébé de la liaison. Mon père a eu des soupçons pendant des années, mais quand je suis né, il a finalement arrêté de l'embêter à ce sujet. Pourquoi? Elle n'a pas pu me tromper parce que j'étais blanc, tout comme lui. Je pense que je suis une sorte de mystère médical, le gène noir a sauté une génération. Je suis devenu blanc et elle s'en est tirée. Quand elle a vu que j'étais parti à cause de mon bébé noir, elle a contacté ma femme et lui a expliqué. Ma femme n'est qu'une victime innocente de tout cela. Je me suis excusé auprès de ma femme et je l'ai supplié à genoux de me pardonner. J'ai beaucoup de choses à me faire pardonner, j'ai raté le premier mois de la vie de mon fils.